Suliffigut qulequtaralugu Qeqertarsuarmi suliffiit assigiinngitsut marluk aallakaatitassiami ataatsimi pulaallatsiartartussaagatsigit ullumikkut pulaagassagut tassaapput Peqqissaavik kiisalu inuusuttut ornittagaat. Peqqissaavimmi ningiuusoq aallarniutigivarput. Uanga Sofia Brobergimik ateqarpunga. 38-nik ukioqarpunga, 39-lissuunga. Maani Peqqissaavimmi ningiuuvunga. Sygeplejerskiuvunga. Sygeplejerskinngorpunga 2005-imi oktoberimi. Taava assigiinngitsunik, sumiiffinni assigiinngitsunik suleriarlunga maanngarnikuuvunga ukiut sisamassaat ingerlappara maani ningiullunga. Soorlu ulluinnarni suut suliarisarpigit illit ningiuttut? Naatsumik oqaatigissagaanni illut tamaat sulisullu isumagisat tassami. Akisussaaffigaakka. Nakorsiartitsisarpunga aamma ulluinnarlu vagteqartarpunga aamma. Allaffissorneq ingerlattarpara ullut tamaasa. Naja, soorlu takkuttoqariasaarsinnaavoq saaffiginnissutsit. Assigiinngitsorpassuusinnaapput. Aningaasarsianut tunngasut illup iluani aserfallattaalernermut tunngasut, nakorsaatit bestillingassat, atortukujuit bestillingassat, kisianni soorunami ikiorteqartarpunga taannartaatigut saaffigineqartarpunga sulisut ilinniartitaanikuugamik, tassami aqutsisoqateqartarpunga nakorsat paarlagiaat, kisianni aqutsisoqarpunga Aasianni, ningioqarpunga, ittoqarpunga Aasianni, taakkua attavigillattaasarpakka, attavigisarpakka ikiortissarsioraangama. Atorfissaqartikkaangakkillu aamma isumasioqatigisarpakka. Illup iluani akisussaaffik tamaat paariva tassami. Sulisoqarneq, illup ilua atortut, sillimaniarnerit, nakorsiartitsinerup ingerlaneq tamakku akisussaaffigivakka. Kisianni taava illit maani peqqissaasuuit tamaani? Naa, marluuvugut sygeplejerskit. Taavalu sundhedsassistent pingasuuvugut. Taakkuulluta paarlagiaartarpugut døgnvagtini, tassa ulloq unnuarlu sillimasarpugut paarlagiaarluta. Taava nakorsaq vagteqartuaannarpunga. Nakorsaqarpunga ataaseq. Taakkulu nakorsat imanna sananikuuvugut, taallunga Qeqertarsuaq tiimi nakorsat utikaajartartut, arfineq-pingasut qulaaluat massakkut pigivagut. Qaammatikkaappajaarlutik, tassami. Qaammatikkaarlutik paarlagiaartartut. Ukioq naangajallugu imaattortarpugut. Nakorsat suli, tassami utikaajartartut taakkua ukiumut naammatseriangajattarparput, soorlu ukioq manna taamaallaat juullip ukiortaallu akornanni amigaateqarpugut nakorsamik. Taamaattoqarunanngilaq allanik, illoqarfinni ilisimasakka naapertorlugit. Nakorsaq Qeqertarsualiarusuttarami. Taannartaa aamma nakooqutigivarput maani peqqissaavimmi. Nakorsat sygeplejerskit aamma amerlasuut maanngarusuttarput. Taannartaatigut iluatatsitaasarpoq tassami. Allanit piffinni allanit naleqqiullugit taamani allaanerussutigigunarparput maani. Aamma sugissaarnermut sulisugut ataqatigiittorujuupput ikioqatigiillaqqittorujuulluta. Oqaatigisinnaavara. Sulisut maani piginnaasaat pitsanngorsarlugit tassami. Sulinermi silaannaq maani Nuannersorujuugami suliffigalugu. Sulisut peqinnaattut. Sulerusussusillit nuannaarlutik aamma suliartortartut. Taanna oqilissaataasorujussuusarpoq uanni aamma aqutsisutut. Uanga nammineerlunga pingaartippara tassami. Uanga aqutsisuuvunga anaanatut ataatatut ingerlanera. Naleqatigalugit suleqatikka imaat. Suleqatigisarpakka. Taannartaa aamma nuannarisorujuara. Tusarnaarniarnissaq ilaa arlaannik oqaasissaqaruni, iluagisaqaruni tusarnaarsinnaanani taanna pingaaruteqartorujuuvoq aqutsisuulluni. Suleqatigiinnermi silaannarissuunissaa taanna pingaaruteqarpoq. Tassami. Soorlu assersuutigalugu uippakajaaginnaavikkutta taama toqqissisimaneq milliartulertarpoq ilaa. Tusarnaarsinnaanani sulisunut, suleqatinut taanna pingaartippara. Suleqatikka ukua imaat nuannersut. Qiimasut. Uernakujussimalluniluunniit soorlu unnuakkut suliartorsimalluni ullaakkut suliartoraanni qiimarrattut. Taanna aamma oqilisaataasarpoq ilaa, qiimaqatigiinneq sukujunnik pequertarpoq ilaatigut erinarsorluta. Nalinginnaat erinalukkaluarluta. Tamakkua, tamakkua. Nuannequtaasorujuk. Tassa inuit ilaat tuppallernartorujussuusarput oqarfigisaraminnga, nuannaralugu nakorsiarfigalunga eqqissisimasuugama immaqa aamma oqaaseqatigeriarakkit. Taannartaa iluarineqartarpoq. Taannartaa qujamasuutigisarpara. Arlaannik siunissami pilersaaruteqarpit? Suu, pilerigisuaannarpara sinitsitsisartuunissara taavalu immaqaluunniit peruluttunik pilaasarpara intensivsygeplejerskimik. Taava sinitsitsisartut taakkua assigiinngitsuugut taakkua pilerigisuaannarpakka neriuppunga aamma angussallugit. Suliffik nuannersoq, suliffik nuannarigaanni suliartornissaq qilanarisariaqarpoq. Tassa suliffik toqqissisimasuusariaqarpoq sulilluni. Suliaq nuannarisariaqarput. Aamma oqinnerulertitsisarput inuuniarnermi tamakkua. Suliffik nuannersoq. Silaannarissuusariaqarpoq. Una ila uagut inoqatitsinnut maani nunaqqatitsinnut kiinnernerput apeqqutaasorujussuusarpoq. Aamma tunniusimasariaqarpoq suliffimmut. Uanga suliaqarlunga nuannarisarpara arlalinnik ataatsikkut ila, nuannarivara taamanna sulillunga. Uninngaannarlunga suliassaarullunga nuannarinngattorujuuara. Suliassarsiortuaannarpunga ilaatigut aamma suliaqaleriasaartarpunga soorlu assigiinngitsut ataatsikkoortut. Nakorsat aperisut, suleqatit aperisut, sulisut aperisut, telefoni. Tassami. Taanna ulluinnarsiutigisorujuuara. Sungiusimavara. Aamma nuannarivara taamanna sulillunga. Tassami arlaannik ila suliffimmi piginneqataasutut misigigaanni taava suliffik aamma paarilluartussaavoq. Akisussaassuseq, suleqatigiinnermi imminnut ilimoorussinnaaneq tassami. Soorunami pisut aallaavigalugit imminnut ilumooqatigilluni oqaluulluni ila. Imminnut ataqqilluni, soorlu pigisaqaraangatta iluatigisaqartarpugut ila, paarillugu suliffik. Ernumagisarnikuuara sualummik sygeplejerskinngorlaajorlunga maani sulinissara ilaqutarpassuaqarama maani. Napparsimalerpatanga qanoq issoq. Kisianni taanna aanngaarnikuuvoq, ukioq aamma misilittagaqalaalernikuugama takusaqareerlungalu assigiinngitsunik. Taannartaa ernumaginikuusara aanngaarnikuuvoq. Suna tamarmi toqusoornera ilaa ajortoqarujussuarnerani arlaannik pisoqaraangat soorunami sungiussassaanik ajorpoq, kisianni suliarisariaqarpoq. Suliaralugu naammassillugu tassami. Imatut suliarigatsigu artorsaatitut uanga isiginaveersaartarpoq. Immaqa taanna nukittoqqutinngitsoq. Misilittakkat aamma apeqqutaasorujuussapput. Suut takusimanerlugit. Suut misiginikuunerlugit. Tamakku apeqqutaasorujuusarput. Inuunermi aqqusaarsimasaq aamma. Tamakkua nukissamik tunisuusutut immaqa oqaatigisinnaavakka. Sygeplejerskiunera nuannarisorujussuuara. Peqqissiminngisaannarpunga aamma sygeplejerskinngorama. Suliffiit unnukkut ullukkullu suliffiusut ilaat aamma tassaavoq inuusuttut ornittagaat. Tassani ittuusoq pulaarparput. Uwe Christensen Mølgaardimik ateqarpunga. 1962-imi januaarip aallaqqaataani inuuneqarpunga. Qeqertarsuarmi inuuvunga. Inunngorsimavunga. Maannakkorpiaq meeqqat inuusuttullu ornittagaanni pisortatut atorfeqarpunga. Ukiuni qulinngorilaartuni. Tassa uani pingaarnertut susassaqartitsineq, aammalu suliaqartitsineq, sammisassaqartitsineq, taassuma taama isigalugu. Annermik suliaraara. Taavalu suleqateqarneq avataani aamma miljøarbejderit eqqarsaatigalugu meeqqat inuusuttuaqqallu avatangiisaannik sullissisut. Tassani suleqatigaakka annerusumik. Soorunami aamma sunngiffimmi assigiinngitsunik suleqataavunga. Tassani qaammarsaaneq inuusuttuaqqanut pingaaruteqartoq, pingaartitarpullu maani ingerlattuarpoq tassani. Assigiinngitsunik sammiveqarpoq, inuunitsinni imaluunniit inuunerminni arlaatigut nalaassinnaasatik siumut minnerpaaffiani ilisimareerikanneriissammatigit, maanngaanniit qimagukkuni. Tamakku ilaatigut tunngaviupput. Tassa meeqqat uani pineqarpata meeqqat arfineq-pingasuninngaanniit 13 ukiullit ualikkut atuisuupput, pingasuninngaanniit tallimat tungaanut. Taavalu unnukkut arfineq-marlunnik aamma isikkaarneq tungaanut ulluinnarni 14-init 21 tungaanut ukiullit. Aamma atuisuullutik. Sapaatip akunneri naanerini unnuap qeqqata tungaanut ingerlasarput. Tassa ulluinnarni pilersaarusiorneq, qarasarsorneq, immaqa taama qarasarsorneq, siumut pilersaarusiorneq atugarisorujussuuara, allaffissorneq suliarisarpara. Nakkutigisaqarpunga akisussaaffigisuuara illorsuaq manna. Aamma aserfallattaalinissaa aammalu assigiinngitsutigut nakkutigiuarnissaa. Suleqatit allat aamma avataaneersut peqatigalugit, soorlu sunngiffimmi aamma pisortaqarpugut, aamma taanna suleqatigisuuara. Tamakku assigiinngitsut suliarivakka. Taavalu aamma ukiup tullissaani pilersaarusiortarnerit, ukiumut naammatsillugu pilersaarusiornerit ingerlataralugit. Aap, tassa illup manna tassaavoq ullumikkut meeqqat inuusuttuaqqallu, inuusuttullumi aamma ornittagaat. Tassa siullermik atugaavoq Atorpoq napparsimavittut. Ukiut 70-ikkut naalerneranninngaanniit napparneqarpoq. Taavalu 2000 missarpiaani Jusoraara atorunnaarpoq allamik manna nuunneqarmat. Tassa napparsimavikkuusimanera uani malugisarparput imatut, illup iluani aggulunneqarnera inerarpassuarnik peqarpoq. Initai angisuujunngillat. Ini ataaseq taamaallaat inersuartaa sangarpoq 30 kvadratmeter missarpiaaniittoq. Taanna annertuut atorparput. Soorunami angisuujuvoq illu, taamaattoq killeqarsinnaasarpoq assigiinngitsutigut. Aammalu tulluarsagaanngilaq, soorlu ornittakkatut meeqqanut inuusuttuaqqanullu. Aamma naleqquttutut immaqa taaneqarsinnaanani. Arlaatigut inerisagassaavoq. Taamaattoq atorluarparsi. Tassa taamaattoq atorluarparput ilumut, taanna assut qujanarpoq. Pingaaruteqarami imaani illoqarfitsinni meeqqat inuusuttuaqqallu taamatut sukisaarsaartarfeqarnissaat, suliaqarfigisinnaasaminnik aammalu pissarsiaqarfigisinnaasaminnik. Ilaana pinnguaatit makku kisimik taakku siunertaanngilaq, taakku sammissagaat. Aamma uani qaammarsaaneq soortaareerikka aamma ingerlappagut annertuumik ukiuni taakkunani. Taavalu aamma massakkut ukiuni kingullerni timersorneq pingaartutut isigalutigu aallupparput, ingammik ukiut siuliini illup iluani timersornerit ukiuunerani ingerlattarpagut. Aamma maannakkut ukiuni kingullerni atorleriartorparput silami, sila pinngortitaq atorluarlugu. Taama ingerlariaaseqarpugut. Suleqatigiit maannakkut sulisut marluupput uanga pingatsiullunga. Inuusuttuaqqanut sunniuteqartorujussuuvoq. Pingaartinneqartorujussuullunilu. Aammalu pinngitsoorneqarsinnaanani. Arlaatigut uagut taakkartorikkakka eqqarsaatigissagutsigit sooq qaammarsaaneq, taanna pingaarutilerujussuartut isigivarput. Uani namminneq inuttut aamma pissarsiaqarlutik, manna qimattaramikku. Taannalu assut inuttut iluaqutigisaraat maluginiartarpakka. Aamma nipilersorneq taanna avaqqussinnaannginnatsigu uagut maani. Aamma nipilersortartoqaratta assigiinngitsunik ukiut ingerlanerini pikkorissunik. Taanna atortut eqqarsaatigalugit avaqqussinnaanngisatsinnik peqarpugut. Tassalu nipilersuutit taakkulu atorluarneqartaqaat. Aamma soorunami guitari. Taanna pinngitsoorsinnaanngilaat aamma pigivarput taanna takussaasut inip iluani takuneqarsinnaassapput. Nipilersuutit uku pissarsiariniarlugit soqutiginileqqaaratta eqqartorsimavarput qanoq ililluta namminersorluta klubbermiut uku qanoq pissarsiarisinnaanerluta taava isumaqatigiissimavugut isernermi akiliisoqartassasoq 3 kroner. Taavalu aamma kioskiarannguaqarluta. Taava taanna aqqutigalugu ukiut arlaqartut aningaasat katersorsimavugut 30.000 sinneralaartut. Taamaalilluni pinngortissinnaasimavagut taakku. Nuanneqaaq aamma namminneq soorunami taakku akisussaaffigalugit. Pimittut namminneq paaralugit, ullumikkut ingerlatarivaat suli ukiuni sisamani missaani. Aap, tassa sooq ukiuni qulini suliffigivara maannakkumut. Tassa siornatigut sulisimavunga allami. Sisimiuni sulisimallunga taavalu Maani juullisiorartornerma nalaani taamani takusimallugu aamma ilisimaareerlugu ingerlanerliortoqartoq maani. Taava eqqarsaatigisimavara taamaattoqarsinnaanngilaq, aaqqittariaqarpoq siumut ingerlasoqartariaqarpoq aamma inuusuttuaqqat eqqarsaatigalugit. Taava sulisussarsiortoqarneratigut takoriarakku oqaloqatiginnissimavunga aammalu kajumissarneqarlunga qinnuteqaqqullunga taannalu pisimavoq. Aammalu iluatsissimallugu, akuerineqarsimalluni qinnuteqaatiga. Taamaalilluni pingaartitara taanna akisussaaffimmi tigusinissaq maani ingerlatilersimallugu. Soorunami naqqaniit aallartillugu ineriartortissimallugu. Maannakkullu qujamasuutigisatsinnik aamma ingerlassinnaasimavara. Immaqa pitsaanerpaajunngikkaluartumik aamma ajornerpaajunngikkaluartumik naammaginartumik tamanut ingerlassimallugu. Tassa akisussaassusilimmik taamatut oqarani. Tassa pingaartitara uanga maanga atuisunut tikilluaqquserpalaartuunissaq. Aammalu qanilaartuunissaq. Aammalu toqqissisimasumik iserfissaqarnissaat. Taanna pingaartitaralluinnarpara. Suleqatigiimmi akornanni? Suleqatigiit akornatsinni aamma uanga qaammarsaasarpunga. Suleqatit aamma pissusilersornissaat pitsaasumik torersumillu sullitat eqqarsaatigalugit akuuffigissagaat taamatut. Soorunami inuusuttuaqqat eqqartussagutsigit uani tassaapput arlaatigut ingerlariaqqiffissaminnut ujartuinerat aammalu ikinnguteqalernissaminnut ujartuiffiat. Tassani assigiinngitsorpassuartigut pissusilersuutit eqqarsaatigissagutsigit oqarsinnaavunga. Suu, taamaappoq, aamma ilaatigoqartarpoq ullut sakkortusinnaallutik. Suliffik nuannersuuvoq aamma tunniusimaffigalugu soorlu oqartuat toqqissisimasumik aamma takutitsisinnaaneq taanna malussarissorujussuuvoq inuusuttuaqqat malugigaangamikku aamma toqqissisimasumik aamma ingerlariaqqittoqartarpoq. Soorunami ulloqartarpoq taanna namminiussusertik atorlugu aamma, qanoq oqassagunga. Immaqa sunniuteqarsinnaasumik tamatsinnut pissusilersorlutik. Isumaginninnerup tungaanut, imaluunniit perorsaanerup tungaanut imaattorsimanngilara, kalluarsimanngilara, tassa ilinniagaqarsimasuunngilanga, taamaattoq immaqa pikkorissartarnerit amerlalaartukasiit ukiut qulit iluanni aqqusaarsimavakka. Taakkulu uannut assorsuaq iluaqutaasimapput pissarsiaqaataallutik. Aamma suleqateqarpunga maaniinnaanngitsoq, aamma avataani suleqateqarpunga, soorlu klubbi kattuffiat, aamma Sukorseq, aamma suleqatigisuuara ulluinnarni. Taamatullu aamma Sorlat, meeqqanut inuusuttuaqqanut siunnersuisoqatigiiffik. Taakkulu aamma arlaatigut suleqatigilluarnerisigut ineriartorfeqarsimallugu ukiuni massakkut. Taamatut ingerlaarfigisimasakka ukiut qulit taakku. Manna kissaatiginaqaaq siunissami aamma naleqqussarlugu, tulluarsarlugu, aamma suliarineqarumaartoq, kissaateqarpugut taamatut aammalu allagaqartarpugut. Taamaattumik naammagittarluta aamma utaqqivugut, neriuppugulli tusaaneqarumaartut ulluarlaanni.